Salam. Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah, pasahaton selamat hari Minggu madihamu amang inang, remaja na poso bulung nama dohoti parmingguon sadarion. Selamat hari Minggu madihamu parhalado nami. Huriani tuhata nahina holongan, marsadani roha mahita muse sadarion. Lau mamuji tuhata di minggu pasa pulsiaon dung Trinitatis. Doho topik ni mingguta sadarion laddo na jino alai otikdo na terpilih atong tapuji matuhata marhite na marede hitasen bukwede nomor 27 ayat sada 1 ayat 3. Haleluya hari Minggu. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Nunga tibuhian di ida rohakku Jahoba, ninna ibanado, haholongon saleleng-leleng na hubahen maka holongiho, dibaheni hutaiti ho marhite-hite dengan bahasa haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata para sirohan na sumurung, maulihate marohanami tuho, ala di joho hami tu pakirimon di hanguluan sa leleng ni lelengna, say lehon matodim tu rohanami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami, jala asa hulului hami, akan na di banua gijangi, pargogoi mahami manaluon saluhut na naing mangabat hami tu hasonangan, say pagadda hapor seaon, pakirimon, dohot pamopomon ni rohanami, asa monak kami rodi ujungna, lahu majalo tu palihami tujulum, ala ni anakmu,
Tuhan Yesus si panguluhi. Amin. Tapuji matuhatta marhite buku de nomor 610 ayat 1 dot ayat 4 hibul rohaku. Tangiho kamu mapatik ni debata di mingguta sadarion imasian rom bidualu ayat 20 alai tabotodo saluhut nado manupak tunadenggan di akka namar holong ni roha di debata akka najijona sian tahina hian ido sahatna atong rak mangidogogo mahita laho mangulahon naho bartu patik nai ale Tapuji matuhata marite buku de nomor 432 ayat 1 ayat 2 sian hurungan ni dosaki.
poti madosata tu adopan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungu dohami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hatigoran nami. Na mangasahon asini roham na gudangido. Say asi maroham mi dasadok bangso nami. Sesama dosa nami saluhut na. Say sungguli maroha nami. Asa mubar roha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Amin. Hata baga-baga taringot tu hasisani dosa. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalausim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak mahotuau ayaw do si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji matuhata marhite kur Immanuel.
Tapuji matuhata marhite buku Ede nomor 110 ayat 1 ayat 2 las rohaku situtu. Turupuk epistel di Biguta Sadarion iman tersurat sian 2 Musa bidu 32 mamuka ayat sada rodi ayat 14. 2 Musa bidu 32 ayat sada 1 ayat 14 tajahama margati sorin. Alai dung di ida bangsoi lelengna asa tuat si Musa sian duluki marluhut ma bangsoi manopot siaron ninna ma madok ibana hehe maho bahen madihami debata akan nama nguluhok kami aidakku boto nama rua hami manang si Musaon bawa nama nogihok kami ruar sian tano Mesir. Dungi di dok si Aron ma mandok nasida tanggali hamuma ating-ating sere akan dipinggol nicol mamuna anak muna dohot boru muna jala pabuan hamuma akai itu hau. Jadi sandok bangsoi masih tanggal ating-ating nasere akan dipinggol nasidabe jala dipabuat do itu si Aron. Dungi di jalo ibana ma akai sian tangan nasida laos di singa marupana dohot panurat ima di siuman membahen sada lobu tuangan. Dungi di dok nasida ma on ma debatamu ale Israel naung manugihok ko ruar sian tano Mesir. Jadi dung di ida si Aron lobui laos di pajok masada langgatan di adupanna jala martiting mas Aron madok marsogot ma ari raya di Jahoba. Dungi di pasogot nasida ma manogot nai hehe laos di pelehon ma akapelean situtungon dibuan Uhud akapelean hamalot yaon. Dungi hundul bema bangsoi marangangan rohot marminuman hehe muse nasida lao manotori. Dungi Roma hatani Jahoba tu si Musa laho maho tuat ainunga maroha mago bangsomi na tinogi hommu ruar sian tano Mesir. Tibunai nasida manimbil sian dalan naung hupatuduhon tu nasida nunga dibaen nasida di nasida sada lobu tuangan nunga pola marsomba dohot mamele nasida tusi jala nunga pola didok on ma debatamu ale Israel akan naung manogihon ho ruar sian tano Mesir. Dungi ro muse hatani Jahoba tu si Musa nunga manadda rohakku di bangsoon jala ida mah tung natakang do rohani bangsoon. Nuaing pe loas maau asa marsigorgor rimasu mangonai tu nasida jala huri pason nasida asa ho hulen gabe bangso nagolon. Alai marhuraja maanggo si Musa di adopan ni Jahoba debatana ninna mah buasa matung marsigorgor rimasmu ale Jahoba mida bangsom naung tinogihommu ruar sian tano Mesir marhite sian hagogo on godang dohot marhite sian tangan na marhuaso Buasa matung dohonon ni halak Mesir songonon
mambahen nasida marhina mago, umbahen ditogion nasida luar, asa bungon na nasida di dolok, jala di pasonon na nasida sian atas tanaon, marpangulahi maroham sian parpiar-piar nirmasmu, say marpamati maroham taringot tujean, nanay pasonggoponmu tu bangsom. Say marningot maroham di si Abraham, di si Ishak, dohot di si Jakob, akan naposomi, nunga pola maruari ho dirim, marabagahon tunasida, ahu patoropon sogot pinoparmuna songon bintang akan di langit, jala sadok tanah onnau parbaga-bagai, ikon lehonokku do itu pinoparmu, bahen partalianna rodi saliling-lilingna. Jadi permamuati marohani Jehovah taringot tu himamago naung nilubahon na naing bayanon na tu bangsona. Ido yang gosahatna martua do akan tu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tapuji matuhata marhite kor ina Deborah.
Tapuji ma Tuhata marhite buku ede nomor 517 ayat sada dohot ayat tolu. Di dia aka jolma. Taha tidak kon maha porsiau tai songon nahina tidak kon didongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita madok au tapuji matuhata marhite kor amasion.
tatangihon matikting ni huriatta di bagasan minggu sadarion. Huria na hinaholongan di bagasan guarnitu hatta Yesus Kristus, saunari tatangihon matiting ni huriatta di bagasan mingguon, ima minggu tanggal 15 Oktober 2023. Naparjolo, guarni minggu ta sadarion ima di guari, minggu pasapulusiahon, dung Trinitatis, doho topik, lando na jauh alay otik do na terpilit. Napaduahon, jadwal parhobas. Namarhobas di parmingguon manogot ima Pendeta Donald Ferry Marganda Pasaribu MTH, Padita HKBP Kodia Tangerang. Napatuluhon, pelean khusus. Diari sadarion, papungu pelean khusus dohita, tuhaporluan pembangunan HKBP Bonang Indah. Na dipasahat marhite amplop, nanaong pinarade ni huriatta, jala dipasahat tu kotak pelean, ditiki pelean paduahon. Napaupaton, dana nasorang. Di hari Kamis tanggal 10 September 2023 nang salpu, di basa-basahon tu hatta dosa dana bawa, tu keluarga Anju Perjuangan Simanulang, Inang Mei Daun Boru Sianturi, nama ringanan di Perum Dasana Indah, Blok Esgesia nomor 10 Sia Bonang, Masu Wi Judea, Hipas Dodak Danaki Suang Songoni Natoras Nape. Napalimahon, Haruar Sian keanggotaan Huria, Mamuka di hari sadarion, Minggu tanggal 15 Oktober 2023, dang rajuman bega beruas ni Huria HKBP Bonang Indah, ima Herdiana Boru Silaban, Boruni keluarga Amsir Silaban, Inang Heneria Boru Sinambela, nama ringanan di Babakan Tengah, RT 01 RW 02 Legok, Masu Wi Bethlehem. Alaneng pidama gaberuas ni Huria na asing. Napaunopon, bajar panitia pesta gotilon. Di hari sadarion Minggu tanggal 15 Oktober 2023, sahat hari Minggu tanggal 20 Oktober 2023, dung sipul parmingguon manogot pukul 6 wib, dohot parmingguon arian pukul 10 wib, panitia pesta gotilon HKBP Bonang Indah patu pahon bajar laho manupahi tuha perluan pesta gotilon ni huriatta tatu pahui maulau ni bain sangap di guarna. Napapituhon pertangyangan wik di hari Rabu tanggal 10 Oktober 2023 masuk pukul 20 wib di patu pahuriatta ma pertangyangan di wik Nasaret. Ima dibagas ni keluarga Nyonya FT Butar-Butar, Inang RH Boru Manurung, nama ringanan di Perum Dasana Indah, Blok UF 10 Sia nomor Sia Bonang. Di Pangido, tusude ruas ni huriatta tarlumubi na adong di wiki, asariama maddohoti pertangyangan ni. Napawaluhon, rapot Padita HKBP. Di hari Senin sahatu hari Jumat manang tanggal 10 sahatu tanggal 20 Oktober 2023 maringanan di perkampungan pemuda HKBP Jetun Silangit Siborong-borong di Patupado rapot Pandita Hatopan HKBP, Pandita Resort HKBP Bonang Indah, Pandita Haris Tanda Huria Sitorus STHMM Borhatdo Maddohoti Parrapotoni. Saya di pasu-pasu de Batama ulau ni gabe sangap di Guarna. Napasiahon, kebaktian Padang Kor Ina Kamis. Di hari Kamis tanggal 10 Oktober 2023, Borhatdo punguan Kor Ina para hari Kamis, laho patupahon kebaktian Padang,
nama ringanan di Sentul. Punguan borhat sian bonang indah jam onom wip. Saya di pasu-pasu de Batama ulau ni gabe sangap di Guarna. Napa sapuluhan. Pertukaran mimbar perjamita perhalado seresot HKBP Bonang Indah. Di hari Minggu tanggal 22 Oktober 2020 nanaingro di Patupado pertukaran mimbar perjamita perhalado seresot HKBP Bonang Indah. Jala papungu pilihan khusus dohita tu haporluan resort HKBP Bonang Indah na di pasahat marhite amplop nanaung di parade huriata. Na pasapulu sadahon. Tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja. Sinosohon ma tu sude ruas ni huriata asaboi tapasahat tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja. Boi ma ditransfer tu rekening panitia pembangunan di Bank Mandiri nomor sada walu 000110 onom sada 554 atas nama Sape Sitorus. Napa 10 hon. Pelean dohot iuran bulanan, pelean permingguon, pelean sekolah minggu, hamauliateon, pelean bulanan keluarga dohot iuran bulanan, boi mata pasahat, marhite situawi nabe, manang sekretariat gereja, manang ditransfer tu rekening ni huria. Napa 10 toluhon, parhepengon dohot torop ni ruas naro di permingguon nang salpu, boi mata jaha di file nanaung di pasat huria marhite WA di ganup wik. Napa 10 paton selamat ulang tahun. Parhalado rap dohot ruas ni huriata pasahaton selamat panjang umur goklas ni roha masude ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hotripe sia tanggal sia sahatu tanggal 15 Oktober 2020. Hatan itu hatta si peopota imana tersurat di sada Tesalonik 5 ayat 10. Madok mauleate mahamu siala saluhutna ai ido dipangido debata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus. Aka guar-guar na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hotripe boi mata jaha di file nanaung di pasat huria marhite WA di ganup wik. Songonima titing ni huriata di bagasan mingguon de Batama nama masu hita. Tapasahat ma peliata marhite pelian sada A dohot sada B laus tadehon masyan buku ede nomor 512 didalani Yesus tano. Luhut
Gohi jala perbadiai mahamele Tuhan di baga satodim. Naposom dinalahu patubegihon hatam na badion. Persahalai jala parbisuhi. Jala ganup hamina naing majalo doho tu mangihosa. Toktong ali Tuhan. Leho Tuhami to dihabisuhon na siyako. Dalam nami dinalaho mangatusi doho makanguluho katam na badion. Di bagasan Kristus Yesus mertangia kami. Amin. Di hamu amanami inanami dongan saha porsiaon di bagasan Kristus Yesus hatani debata di minggu tasadarion ima minggu pasapuluh siahodung Trinitatis tersurat mai di buku Evangelium Matius bidu 22 ayat sada sahatu saplopat. Buku Matius 22 ayat sada sahatu saplopat tajahama margati sorin. Upama taringo tu pesta parujuhan. Dungi diulahi Yesus ma marupama tu nasida songonon. Tarpatudos do harajaon banua gijangi tu sada raja nama mestahon anak nama muli. Jadi disuruh ma akan aposona majou akan naginokon nahian tu pesta nai. Hape dangolo nasida ro. Dungi diulahi ma disuruh ma naposona asing dindama. Pabawa hamuma tu akan naong ginokon dunga huparade panganon estai nunga hupotong akka horbo dohot lobu nunga radesa luhutna ipe Roma hamu tu pestai. Alai nalau bedo nasida ditois niroha nasida nasada tu haumana nasada tu partiga-tigaonna. Alai ditakup na deba akan naposona dipasipal-sipal jala di pusa. Jadi tarimas marajai disuruh masoldaduna mangaleng sehon akka pamunui jala manurbu hutana sida. Dungi ninda mandok akan naposona nunga rade nian nahasea tu pestai alai dang tau akan napinayu. Ope lau mahamu tu akka dala balobung araho kamu ma tu haruanon na sana dapot hamu. Jadi saut malau akan naposoi tu akadalan ditugihon masa luhut na jupang nasida akan na jahat dohot na dinggan gabe gok tamue mapapistahon. Alai lau bongot rajai mamereng akatamuena dapot matana madisi sada halak naso marpahean pesta. Jadi dogma tu ibana nabehado parmasuk mutuson amang aidang marpakean pesta ho gabe makohoma ibana. Dungi di dok rajai matu akan aposona. Tali hamu mapatna doho tanganna. Laus pabali hamu may bana tu nahulom maripot-ipot. Disima masa angguk-angguk dohot na patungoripon rapita diat saplopat. Ailado na jino alai otikdo na tarpilit disido sahat na horas madihita salhutna. Marsanga matuhata marhite parsaorata ditikyon. Diganup akka ede naung tapatubegehon jala martinangi matuhata diganup akka tangiang naung tapasahat baik melalui pribadi do tangiang ta di bagas joroon dung sahat hita dison. Di hamu amangi nang dongan saha porsiaon di topik minggu pasapuluh siaho dung Trinitatis sadarion masarahot tu hita laddo na jino alai otikdo na tarpilit. Banyak yang terpanggil tetapi sedikit yang terpilih. Lado najino alani tabuni godang minakingan terjo do museha muaka manginang marminggu hari minggu terjo. Alani tabo iramani piano tuklap inopa pe terjo do hamu muse marminggu tanah sore daun. Tu hari minggu nama angguan sore dang. Jadi taringot tu pajowono tu berarti iko jolo adong do perkenalan jolo hutat do ibanat tong. Baru pe asa merdalan gokodo jojo. Di jo may ban. Molo di jo na so tinadamu na hamu amanginang. Bohado respon muna pertama. Pasti audo nita do. Ala sa tabereng rupani si malolong na sain na buti tu hita
taberek tu pudita dang adong na mga respon, taberek tu sok muse dang adong na mga respon. Audo nitan. Berarti sahalak na majow na sada ikot jolo takas do ditada. Songonima nanaing pinaturang ni Tuhan Yesus taringo tu nanaing jowon. Akay sedo na jino ni Tuhan Yesus totu perjolo akahalak na tinadana do. Di pangajarion na ditiki hajolmon na kamanginang. Di jamitaho Tuhan Yesus do taringo tu harajaon banua gijang. Siapakah yang layak masuk ke dalam kerajaan surga? Dan siapakah mereka yang disebut sebagai anak pewaris kerajaan surga? Di patorang Tuhan Yesus marhite upamon ima taringo tu pesta parujuhan perjamuan kawin. Di patorang ibana marupani ia harajaon ni debata pajowo ni debata ditikinai sogot tudos doi songon sahalak raja nanaing pangulihonanak. Tersenyum akaruas ni HKBP Bonang Indah. Inangope tokinay majo na manarwamo. Jolo saya majo tong jamita baru hujo penon hamna. Patupahon pesta ma sahalak raja pangulihonanak maiwan. Na parjolo pastina na tinodo ni ibana dinalaho gokkonon na rotu pestai ima akahalak na tinadana do. Disuruh ibana ma akka na posona majow akka na ginokon nay disuruh ma. Akka pamuron na disuruh, akka ibaberena disuruh, om magokok kamu nada, om magokok kamu. Jala kartu undangan ni peluk sudah tok tu si alana benar-benar orang yang terdekat. Ternyata akahalak na ditodo na naing jowon nay dang adong nasida na oloro. Dang adong noloro. Dungi mabelaporan mana posonon. Dang adong noloro nina. Ulah ko majo. Law majo humuse majo nina. Law mamuse na posonon di joma. Ternyata ditiki di padua hali na posonon neng majo Roma pak kamu. Neng pangulihonanak ima bapak nisianu dongat tubuh muna. Ngai parade sude. Nunga dipotong akka horbo dohot lobu. Ngai parade sude akka si pangano nina. Aleganup akka halak na tinopot naon. Tois dorohani nasida jala jais. Dang diatur rehon gokonon. Dang dioloi gokonon. Marsidalia do nasida. Dang boyaw ba? Ba madohonon noaeng. Hau makku. Dang bodo pe hutadikon. Tu hau madope hau. Dungi ditopot mamusena sadanai didok ma. Wedang boyaw da ba? Mertiga-tiga daw disi. Ay disi do arionan. Dang boyaw ro tu pestai. Marsidalia manasida ganup. Dina marsidalia ni akka halak na tinodona naing gokonon na. Adong masian nasida na marsidalia ni na manakup na posonay muse. Bahkan dipasipal ibana dibunuh, dipusa. Mapigay baritay muruk marajay. Ay hulam mabuan barita manggokod do na posonay disuruh. Alay justru gabe penolakan dohot gabe hamatead do na didapot ni akka na posonay muruk marajay. Tarimas may bana. Ditiki na tarimas si rajai dilengseho maganup akahuta doho disurbu mahuta ni akahalak na menolaki. Rimas may bana. Buado pestai. Sudah do manang tetap do dilanjut. Roma musir rajai. Songonong may disuruh ma akka soldaduna. Lao maho tu ganup akka inganan baik di balobong petaho. Arahom ma. Ise na olo ro baroma. Tinggal ro nama. Dungi marbarita ma akka soldaduna diarahom maganup akka halak na Jepang na. Torop do na ro tamu itu pestai. Hape udangan na tinodo na hian neng ro nakingadang ro. Naso tinadanaw na matong nagabe ro. Dungi dibereng rajay ma torop ni tamu na adong disi. Sahalak siyan na toropi dibereng dang marpahaya pesta.
ditopot raja ima dipakulingi. Buado permasuk mutuson. Buah sedang marpakai pesta honi na raja. Hohom do ibana. Dina hohom ibana pitero do raja ima dokon. Talihamu mapat na do tangan nai. Babalihamu may bana. Laos bay kamu may bana tu inganan na holom maripot-ipot dohot gok patungoripan. Ay lado na jinou alay otik do na tapilit. Aha do lapatan ni upamo na kamang dohotinang. Iya raja na manggoko ni ima tuhatay. Iya aka na posona na sinurunay ima aka perbarita na uli. Kristus Jesus na patubegeho katana dito nga tao nga ni Portibion tu aka halak na olo porsea jowo ni debata marhite barita na uli. Isa do aka halak na menolaki. Ala di situasi halak Yahudi do na mabege jamiton ditikii ima aka halak Israel manang Yahudi na merasa dirinya lebih memiliki kelayakan untuk ambil bagian dengan kerajaan Allah. Tu sido perjolo di pasahat kartu undangani. Alay marsida liat do nasida. Isa do muse aka halak naso tinadanahian alay gabe di gokon jalaro. Ima aka halak naso tumada Kristusian alay makuling partodionna dinalaho mangoloi pajowoni gabe roi bana tu pestai gabe toropian. Alay adong masa halak naso marpahaya pesta isemay. Ima halak roi bana tu perjamuani alay dang di bagasan pangaradeon diri. Paheani simbol doi manang lambang parange do nanidok nadisi bukan sebagai pakaian yang sangat bagus. Atau dihamu akamang do tinang dung taboto aha do lapatan ni upamon tubuh ma di bagasan rohatan wae. Au tubuh do sogot terpilit do sian akan terjowi di suku-suku ni tubuh mamuse pangarimangion. Jala tubuh ma komitmen di bagasan roha. Ikut terpilit doau sogot sian aka na terjowi. Jadi ada perjuangan untuk menjadi orang-orang yang terpilih dari orang-orang yang terpanggil. Tentu dia harus memiliki proses berjuang dulu. Songot dia di mana bertahan iman di dalam iman yang setia kepada Bapa. Ketika dia menyerah, apakah dia nantinya sampai kepada orang yang terpilih? Tidak. Tetapi ketika dia tetap bertahan di dalam imannya, maka dia akan tetap terpilih. Nantinya ketika hari Tuhan itu sudah ada. Kesetiaan iman itu yang akan dilihat Tuhan dari setiap kita yang hadir khususnya di ibadah siang ini. Setia jalahot doha porsiota tu debata diganup aka partikian nong pinasaha ni debata tu hita. Dao masya kita songon karakter ni aka halak na tinodonai na perjolo. Kita disebut sebagai umat kesayangan Tuhan. Anak na hinaholongan ni debata do hitaw na kamang do tinang. Marhite pakokoponi, marhite nong tajalo panobusion sian padidion na badiyay. Kita ini adalah umat kesayangan Allah. Tetapi ketika kita tidak serius dan tidak setia kepada Bapa, dangadong dihita rupani panadayon na sitong taringo tu pajowon ni debata lalap dohita. Marsidalian mak, songan sidalian ni horong na perjoloy. Ah mangaradoti haumak kudo piau, ah mangaradoti tiga-tiga kudo piau. Hape takas do, sian poda ni akan na tua-tua tanong nga jumolo diajaro tuhitai. Unang tading narumikot, alani aka narikot, unang tading narumikoti. Atong dia do narumikot, ima parbue manang bohal ni partodionot dan na jumolo. Ido narumikot, bohal ni partodion nanang siluluyoku ido jumolo ku jalahi. Bohal ni partodion na bohi manggohi roha dohot pikiraku ido jumolo hulului. Dung dapotawi sonang jalalasma rohaku. Pasti ketika firman Tuhan itu, kerajaan Tuhan itu lebih dulu kita cari. Ta lului na asing nai muse pasikop pun namai manggohi lasni rohatta. Di hari Minggu na pinarbadian non di jauh debatado hita marsaur di son.
Di parhatu tu rohamdo, ta parhatu tu dua kamang do tinang. Tod dini debatado na mamakulingi hita, romar saur tu bagas jorono. Molo ta parhatu tu do tod dini debata na mamakulingi hita ro tu bagas jorono, mertua mahita disi. Aidak sude halak bangat tusi pajowoni. Godang do ruas ni HKBP bonang indah alai dak sudai mangat tusi do mangoloi pajowoni asaro mar minggu di hari minggu. Jadi halak na mertua do halak na ringgas mar minggu. Halak na mertua do halak na ringgas na mar minggu. Songo dia pepahean na abit na tama roha serep ni roha do si patudu honoku tu debataku ni nebana. Jadi halak na mertua do halak na ringgas na mar minggu. Aladi hilalai bana adok pajowon naroto todina ima pajowon ni debata iko bongo tibana tu bagas joro ni debata maparbadiahon ima ari minggu tabado ulina tabado yasna akainang dohot amang akahalak na ringgas mar minggu itor minardo pardopahan itor marmia kidaon ala dipayasi bana jumolo dirina adorang soro tu bagas joro. Dia benar-benar mempersiapkan dirinya. Bagaimana nantinya datang ke gereja. Patudos ma tu halak na jarang doho na sohia mar minggu. Molotuk pe ias kuli ni ate-ate ni doalo ni. Jadi beda dotong aura ni halak na rajim mar minggu. Tarida do aura ni punguan ama, punguan ina, labok doi. Dot akar ruas na asik pena rajim mar minggu par minggu do ini na do. Alay mulo so par minggu nak kinatanya dah nak kay mar minggu ba madohon. Jadi mulo nung adong hasurungat dihita amang do tinang iko pertanggung jawab yot tadi pertanggung jawab pionot tadi unang do iyalah mah ko mana dong musitok tu si iyalah mah punguan ama. Iyalah mapunguan ina. Batu magom masongoni bana biasa-biasa ni nana asing manguse. Jadi adok tolu pilihan nato. Ringgas mar minggu jala parrohaon nape iko par minggu do. Napaduahon ringgas mar minggu alay parrohaon nadak par minggu. Napatuluhon nakingani dang ringgas mar minggu jala dak parroha par minggu. Molo napaupat ton dak par minggu alay parroha par minggu anggo dak kuboto di dia jupak to. Tulu do na paling umum. Jadi molo nung ngado dilehod debata tu hita sipatu haringgasoni. Tapatu duhom mai marhite parrohauta. Molo nung ngadi pakulingi debata hita marhite girgir ni roha mangarahon akayana kota keluarga ta mar minggu. Hapistara dot hamoraon si songoni akka amang dohotinang dang dapoti siap portibion. Tu akahalak na manada debata doi. Molo adong di ibana pangatusion taringo tu au dohot donga saripeku dohot iya nakoku dohot salut na keluargaku ikon waraho do mar minggu. Asa ganup haminong jinou na gabe halak Kristen tarpilit mo sesogot. Aidang gabe lungu ni molo inatai na rajim mar minggu hape amatai dakula rajim mar minggu. Tading ma amatai saya ditangyakon inatai donian. Alay amat taima nasosahat tu perbueni tangyang ni inatai dang dijakot todina atong ala alo di bagasan rohana. Suang songoni do nang akayana kopinopar. Sudah do hita makirim salubut na hita keluarga tai gabe akahalak na ringgas mar minggu mai na manguloi pajowon ni debata. Dang akahalak na tois sepele. Jaladang akahalak na jais ibana dang adong persiapan diri tuis jaisian ibana itu bukanlah karakter orang yang benar-benar mempersiapkan diri untuk bertemu dengan Tuhan karena kita mengimani Tuhan itu adalah kudus gereja itu adalah kudus jadi pertama kita berangkat dari diri sendiri dulu untuk pabadiaho dirita marhite paheata doho pardopahata ganuk alani dihamu akamang dohotinang napadua honi muse rodo ibana tu pestai alay dang marpahya pesta pahya pestai simbol doi parange do nanidok na disi songon na tersurat di kitab Wahyu 19 ayat 8 apa yang dikatakan
Dan kepadanya dikaruniakan supaya memakai kain lenan halus yang berkilau. Lenan halus itu adalah perbuatan-perbuatan orang benar dan kudus. Ido si pakion ni akahalak na monangi sogot. Ido akas isi pakion ni akahalak na terpiliti sogot. Atau tabereng mah. Ngasongod dia tutu hinauli ni pahayat tamarhite parangit tabe. Nung ngasongod dia tutu taparbadiay parangit taon. Asa sogot ditiki na ropa jowo ni Tuhani. Danga dong di suku kita. Buasa masuk kotuson ala asik kita siya asing. Tetapi kita dilihat serupa semua. Kudus, memakai pakaian yang kudus. Tidak ada seorang pun dari antara kita yang hadir di ibadah siang ini yang pakaiannya seperti satu orang yang didapati Tuhan di sini dan merpakia pesta ibadah. Tetapi kita benar-benar mempersiapkan diri dengan pakaian kita, yaitu perbuatan-perbuatan terang yang kita terima baik dari setiap pengkhotbah ataupun Alkitab yang selalu kita rindukan, kita baca setiap harinya. Dinau jinau ni debata hita tutu. Marlas ni roha do hita marhite parmingguonon. Jala dinamulak kita muse marulopolop do todita. Marulopolop todita dang alana adong rupani na tadapot sianon na boy berengon ni mata. Alay ala tadapot iman na soboy idaw ni mata ahame. Tod dini debata na mga labohi roha pikiran doho na maparbisuhi hita ganuk mulak siyan bagas joroon. Ima siluan na arga na tabuan siyan bagas joroon. Nung nga di jow debata hita dinalaho madalani ari ni ngoluta diliho debata tu hita akka ulaon nanaing siha padot tonota di jow debata hita ulama ay pasok-pasok ku jala ramotak kudoy di jow debata na mahita tu bulan Novemberon pesta gotilon pesta parulupo-lupo ngay tursenyo mamang kitua gotilon berarti saha nama tu pesta gotilon soso ninang bibilon naroan di ganuk wek na 5 di jow do 15 parselat amang ketua. Jadi akahalak na manggohi jow-jowi lemar taba-taba mapasu-pasu dapot ni nasida. Jala ganup aka ruas ni huria naong pasahat to patumonaan na lemar taba-taba manang pasu-pasu di nasida. Jala molotong adong do peruas ni huria na marsidalian jala naso manggohi aka gokoni to dini debatama na mamitori roha doot pikiran ni nasida. Asa unang marlaok pesta las ni rohatai di pesta gotilon patu monaad di bulan Novemberon aka amang dohotinang ay napasangap po debata dohita marhite pangaramotion na didenggan ni basana di parhorason perdagingod doho parto dion naong dapot tita di bagasan na sa taon bolonon marsanga matuhata amin martangiang mahita. Nung ngahujalo hami hatam na badiyaw na lituhan. Di suarahon jala di sosohok ko tu hami. Imaganup akahalak na satia manahan sa hatro di ujung na. Pasahatom mudo tupal hanguluani. Alania lituhan maporus mahamin waing tu asini roham na godangi. Asa toktong ajari. Tiroi. Jala patogo haporsiyaw nami. Ditiki gali hami ali Tuhan. Toktong mahona mengajari hami. Asa margogo hami dinalaho madalani ari ni ngulu namion hobar tu bisuk nang pinasahat mi. Di partikian si sonario tutu ali Tuhan. Molotong adong akaruas ni huriam. Na di bagasan akapojot ni roha. Parsahiton arsak ni roha. Tungho managabi pa daw ni bolon. Dohot na mangalehon hamamalum tu nasida. Asa tumibun nasida lubang pakilalaan na jala hipas pamatang na. Rak marsaur musedot hami di bagas joromon. Diganup akaruas ni huriam. Na majalo dengan basa siya ko marhite akasilas ni roha. Dohot pasu-pasu na mardapot-dapot. Ajari nasida ale Tuhan dinalaho makamulyate honi. Dohok mamiakon pasu-pasui hobar tulomo ni roham. Asa marsangap magwarmo. Diganup akasilas ni roha. Naungku dapot tami siyan ho.
Ale Tuhan hutang yakko kami do. Ima pesta gotilon nanaing pinatupan ni Huriam di tanggal 5 Novemberon. Tungho matuto ale Tuhan nama parbisuhi ganup aka panitia. Jala toktong ale Tuhan lehot tuhami hahi pasod dohot las ni roha. Asa ganup akka panitia parhalado dohot ruas ni Huriam. Marolopolop tod dinami dinalaho mangolop pon ganup aka pasu-pasu no kujalohami manipat di bagasan na sa taon bulonon. Ale Tuhan, leho tuhami pangatusion. Asa, naong pinasahat mi, hupeliho kami musei tuho. Dang mardongan ganggu dohot biar ni roha, alay mardongan roha na madok moliate. Husol-solihami dole Tuhan dosa na huulaho kami, marpamuati maroham marnidahami. Di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amin. Tapasahat mga piliatan na paduahon, huhu tapuji tuhatas yan bukwede nomor 500 sa plonom, BG Jojo ni Jesus. Yesus, potong hijau
di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasan na moliutus. Upasaat hami masian na nilehon mitu hami pilihan na mituho. Saya jalo may gabiwap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasya kami pilihanon. Pati bulhon harajon muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya saut malomo ni roham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangoluan siapari. Saya sama dosa nami songo pane sanami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangabu. Disodakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asi marohana midahita. Didopakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala di pasaur hon madamena tuto ditabe. Rim mahita jongjong. Marsangak matuhata marhite pamujiota di Arianon. Diganup akka edde puji-pujian gabe hamuliaon may di guarna. Jala barita nauli nong tajalo. Diparbisuhi tuhat tamahita dinalaho mga tusido makanguluhoni. Silua na arga buano tamulak siyan bagas jorona na badion. Marulopolop to dita jala marlas ni roha. Selamat hari Minggu ma dihita saluhut na. Selamat hari Minggu. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Horas. Horas.